369 ans sous nos pieds, siégea la première capitale des 12 tribus d'Israël. Avant les rois d'Israël, avant Jérusalem, 12 frères descendirent d'Égypte. Après plusieurs centaines d'années en exil, les 12 tribus retournent sur la terre d'Israël. Et ils construisent ici à Shiloh le Mishkan, le temple sacré, là où les dieux résident, là où se rencontrent la terre et les cieux. Il est l'heure de partir et de s'installer sur la terre. Mais 7 tribus refusent de quitter Shiloh. למה אתם עדיין פה? חלוקת הארץ בין השבטים לא מקובלת. הארץ מלאה פלישתים. אחרי שמשה מת, האחריות עברה אליי. הובלתי אתכם במלחמה. הבאתי אתכם עד לכאן. אבל כדי לרשת את הארץ שאלוהים נתן לנו, צריך להתיישב, לבנות, לנטוע. את זה אני לא יכול לעשות במקומכם. עכשיו, זה הזמן שלכם. אל תדאגו, טובה הארץ. טובה מאוד. תתחברו אליה, והיא תתחבר עליכם. Ce fut le signal. Les tribus partirent d'ici pour s'installer sur leur terre en Samarie, en Galilée, dans les vallées et les plaines. Chaque homme pourra s'asseoir sous sa propre vigne et sous son propre figuier. Mais 3 fois par an, ils retournent au temple de Shiloh pour célébrer ensemble les 3 fêtes. Hommes, femmes, jeunes et moins jeunes se rassemblent devant le tabernacle pour rendre grâce, prier et être bénis. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. אמן. Mais la joie d'être tous réunis ne dura pas longtemps. La nouvelle d'une jeune femme torturée à mort sur la parcelle de Benjamin conduit les autres tribus d'Israël à déclarer la guerre à la tribu de Benjamin. Après une bataille sanglante, le commandant de l'armée israélite retourne à Shiloh avec une annonce à faire. ניצחנו! מי ניצח? יש מרצחים במלחמת אחים? אבל כולנו החלטנו. פה אחד. להשמיד את בנימין. להשמיד שבט שלם? מה זה אומר עלינו? כולנו בנינו את הבית הזה. 12 שבטים. עם אחד. עוד מעט ט"ו באב. חג השם בשילה. בני בנימין צריכים להיות כאן. איתנו. Les derniers survivants de Benjamin sont invités à célébrer le festin du Seigneur aux côtés des autres tribus dans les vignobles de Shiloh.
L'hostilité a laissé la place à la paix, ce qui permet de panser les blessures. Le festin du 15 Av est devenu un symbole de gloire, d'amour et d'unité. Les années ont passé. Les rumeurs de corruption à Shiloh se sont répandues partout. Les gens ne passent plus par le temple et l'ont déserté. Mais envers et contre tous, un homme continue de s'y rendre. Elkana de Har Ephraim. Il emmène ses 2 femmes et ses enfants au tabernacle. תקרא לה, האוכל מתייבש. אל תהיי עצובה, חנה. יש לך אותי. אני כמו 10 ילדים. חנה! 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 רק לי. ריבונו של עולם. רק לי בפנים. מה אני מבקשת? בן, ילד קטן, שלי, להחזיק לו את היד, להעניק אותו. אני נשבעת, אם תיתן לי ילד, אני אקדיש אותו למשכן. אני אביא אותו לגדול כאן. הוא יהיה גם שלך, כל החיים שלו יהיו שלך. רק ללדת אותו. לגדל אותו קצת. לא ביקשתי. מה את עושה? אני מתפללת. אני מתפללת לילד. אל תדאגי. אלוהים ייתן לך בן. לך מגיע ילד שתהיי גאה בו. Des centaines d'années plus tard, quand les sages juifs expliquent la vraie prière, celle qui vient du cœur, ils mentionneront ce moment et cette prière, la prière de Hana. Les années passent, mais les vœux ne sont pas oubliés. Hana revient au tabernacle voir Élie, le haut prêtre, avec un enfant. Amen. Elle le nomme Samuel, en hébreu, emprunté à Dieu. זה שמואל. לילד הזה התפללתי. נועד לגדול כאן במשכן. הוא נועד לגדולות. אתה מוכן? תשמור עליו. Samuel a grandi dans le tabernacle, servant avec ferveur et foi Élie le grand prêtre, et a vu les fils d'Élie pervertir le temple par leur action, et il a découvert sa véritable destinée. מה קרה, שמואל? כלום. שום דבר.
התנבאת הלילה. אתה יכול לספר לי. שמואל, מה שקורה במשכן, החטאים של בניך. אתה לא עצרת אותם. העונש יהיה נורא. ליד המנורה יש כד, ובתוכו שמן המשחה, שמן קדוש. הפעם האחרונה שהשתמשו בו הייתה כדי למנות אותי לכהן גדול. אני רוצה שמעכשיו הוא יהיה אצלך. אצלי? מה פתאום אצלי? אתה הכהן הגדול. תעשה משהו. השם יעשה את הטוב בעיניו. הפלישתים חזקים מאיתנו. הפסדנו. הכל אבוד. הבנים שלך נהרגו. שניהם. וארון האלוהים נלקח. Les Philistins attaquent Shiloh et la détruisent. C'est la fin du tabernacle de Shiloh, mais aussi le début d'une nouvelle histoire. Le prophète Samuel erra d'un endroit à l'autre dans les terres d'Israël afin d'apporter un nouvel esprit et d'unifier les tribus d'Israël. Elles l'appelleront le prophète qui voit. Il guidera le peuple et consacrera les rois d'Israël, Saül et plus tard David. Jérusalem deviendra la capitale d'Israël, mais n'oubliera pas où sont ses racines, les racines qui nous ont tous fait pousser.